Napakainit ng laban, guys. Tangina. Ayop ka sa si Wallace. Lason eh. Tangina, shot clock. Wemby ha. Wemby versus Duclanis. Step back 3. Bah! Ina. Woo! Alaga lang sa lamang, guys. Alaga lang sa lamang, please. Nako, SGA. Nako, bumawi. Rebound. Rebound na! Okay, okay, slow lang. Slow lang. Nananablay na yung back-to-back MVP. Web! Harper! Sayang. Down, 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 down. Tapan. Nice one. Nice one. Push! Push! Kulang yan, oh! 3v2. Champagne. Bang! Panis ka, boy! Unse! Unse, guys! Last 8 minutes. Unti na lang. Tatagos na. Fox for 3. Down, down, down. SGA. Naku, patay kay Jared. Short, rebound. Nice. Okay lang, control lang. Fox, Fox. Chill lang, Fox. Chill lang. Ano tayo? Atake tayo, Fox. Atake muna tayo. Atake muna. Pare, grabe yung kabak ko, guys. Pukin ang ina. Hindi naman ako kasali. Wemby, pasok ka sa loob, Wemby. Roll, roll. Basel. Nice one. Libreng-libre. Tangina mo, Basel. Ano ba yun? Sayang naman yung opportunity na yun, Basel. Pag na-convert to, sayang talaga yun. Patay, patay, patay. Tangina, sabi niya. Sayang, Basel. Libreng-libre. Pinadingding mo sana. Lamang pa rin, lamang pa rin. Lang patay, anim. Alaga lang. Uy! Harper! Hala ka. Goody, goody. Nice one, Cornet. Push mo. Huwag nyo sayangin. Okay, relax lang. Relax lang. Nawala si Calvo. Castle, sa'yo na. Sa'yo na, Castle. Nice one. Nice one. Nice! Ay, 8. Nice D, Cornet. Nice D. Kahit unting pahinga lang kay Wemby, Cornet. Kahit 1 minuto lang. Tigas-tigasan mo lang. Ayun o. Tayo agad si Wemby. Segundo lang yung pahinga. Tangina, 1 baba lang. Ang pangalawang baba pa lang ni Cornet yan. Papalitan ka agad. Nice one! Turnover! Okay na, Cornet. Nice stop, Cornet. Nagawa mo na yung trabaho mo. Isang one stop, nilabas na si Cornet, guys. Ama na yan, may Wemby. Ilaban na yan. Ilabang ka na dyan, kahit gumraduate ka pa. Wala na akong pakailam dyan. Logo yan, ha? Basel, pull up. Champagne! Champagne! Bang! Unsi na naman! Unsi na naman, pare. Champagne, 20 points, oh. Kalbo? Kalbo? Patay. Ano talaga ni Calvo, pre? Warrior din talaga si Calvo. Experiensado rin kasi, sa Lakers pa lang niya eh. Bigay. Ayun, no? Karte Harper. Ikaw naman, Harper. Ikaw naman. Kabayan, sumasayaw. Umikot. Uy, kabayan, bakit naman turnover yung binigay mo, kabayan? Ano ba? 2 turnover na. Patay si Jared McCain, libreng-libre. Rebound. Good challenge, Wemby! Good challenge, Wemby! Grabe si Wemby. Tangina mo, sa 3 points yata tumalon yun, ha? Sa 3 yata tumalon si Wemby. Ang haba kasi, parang poste. Castle. Nice one. Champagne, back-to-back 3. Nice one, kabayan! Last 4 minutes, tatagos na. Tatagos na, guys! Defense! Pensa. SGA, step back na naman. Tutumba yan! Sabi ko na eh. Buti walang foul, pare. Woo! Timeout din o Spurs ka agad, par. Tangina. Wala nagbibigay talaga ng momentum sa dalawang team, ha? Ang nakaka-timeout pa lang. Nakashoot si SGA. Timeout din yung Spurs. Grabe tong game 7 na to, par. Grabe. Kalma lang. Lamang pa rin tayo, pare. Harper, kabayan. Rookie. Step back 3. Bang! Holy shit, kabayan! Rookie ka ba? Parang hindi ka rookie, pare. Hindi ka rookie. Huwag mo kaming linlangin. Hindi ka rookie. Tangina ka. Saan ka Uy! Sablay. Good D. Grabe si Kayson Wallace, guys. Kung hindi sa mga tres ni Kayson Wallace, tambak sila dito. Grabe si Wallace, pare. Grabe yung mga tres ni Wallace sa port. Animal. Castle, baka naman. Pinapakitaan ka ni Harper, oh. Uy, gago ka naman, Castle. Dapat si Harper na lang eh. Nakagawa ni Castle, guys. Sinusumpong ng turnover. Paubaya mo na kasi kay Fox. Tangina ka rin eh. 3 step back yan. Good D. Rebound. Nice one! Line ball! Amen! Woo! Sira yung mic, oh. May nasira ni Chet doon. Sira yung mic. Chet Holmgren, 4 points. Hindi pa tumitira sa second half yan si Chet Holmgren, guys. Si Chet Holmgren, guys. Harper, ikaw na nga. Putang ina na yan eh. Castle eh. Sinusumpong eh. Yan, kay Pax. Pwede yan kay Pax. Kabayan! Woo! Sayang. Posterize sana. Sayang. One stop.
One stop. One stop. Wallace na naman. Holy shit, Wallace! Guys, si Wallace lason. Sumapi si Kerry kay Wallace, guys. Kanina pa yan. 12 points sa fourth quarter, oh. Puro tres. 4 na tres. Wemby? Tira Wemby. Sa inaan, Wemby. Nako. Castle na naman! Pangina naman ni Castle, oh. Ang lala mo, Castle. Ikaw na naman. Ipax, bigyan mo na kasi kay Pax. One stop. One stop. Step back 3. Nice one. Rebound. Nice one, nice one. Coach, ilabas mo si Castle. Pukin ng ina naman. Ilabas mo na si Castle. Visit. Yan, champagne-in. Sino nilabas? Si Castle? Please, please, labas mo si Castle, coach. Sino nilabas? Pakita nyo na. Hindi nilabas si Castle. Sino nilabas? Si Harper. Castle, ha? Ano mo, turnover, Castle. Ikaw lang bumubuhay sa OKC. Mga turnover mo, eh. Please, Castle. Wala nang turnover, pare. Sunog oras. Dagger to, pare. Dagger to. Wemby, sa'yo na. MVP! MVP! Pax? Pax? Pangkarot? Basel? Champagne? Champagne? Shoot! Nice one! Nice, Castle! Nice one, Castle! Mabisa ka talaga! Buti hindi ka nilabas, pare. Buti na lang. One stop, GG. One stop, GG. Stop! Wallace! Naka-Wallace! Ikaw ta naman! Sige, dagger. Ini Wallace, guys. Castle, Castle. Foul. Timeout. Nice one. Timeout. Muntik pa ma-turnover na naman si Castle, guys. Last 42 seconds. Wala lang turnover, pare. Again, naka-Wemby. Naku! Naku! Ano ba? Castle, ikaw na naman. Putang ina mo. Ayun, over. Ina mo, Castle. Nanggigigil ako sa'yo. Patay. Good. Rebound. Rebound, Castle! Tangina mo, Castle. Patay. Tapal ka pa, Lobo? Foul? Nice one. Foul to give. Nice one. Mautak si Pax. Mautak si Pax, guys. Mautak si Pax. Castle na naman, guys. Turnover. Daming turnover ni Castle na first quarter. Lala. Ayun, no? Utak ni Pax. Nagulangan sila ni Pax. Veterans. Veterans, pare. Foul, pare. Para walang tres. Walang foul. Sige, one stop. One stop. Kalbo. Rebound. Amen. Sayang. 17 seconds na lang, guys. Tangina mo. Unti na lang. Unti na lang, par. Di lang natin over si Castle. Tapos na yan, eh. Turnover pa kasi. Wala na. Walang mapasahan. Walang mapasahan. Walang... Ang layo niya na niya. Ang layo na niyan, Wallace. GG! Bigay! Bah! Dagger! It's over! It's over! It's over! SGA! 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 See you next season! Ang ganti ng api ng Los Angeles Spurs, pare! Thank you, Wemby! Boom!